вай тахана кийча даьхча, имам Бухари жайна цу мел чӀогӀа вовшахтоьхна ду иза. Ӏамош, луьттуш, луьттуш, кегош, бух мел боцу юкъа дӀадоккхуш. Тахана цхьаммо дитӀи чан йиллина, цхьаьна чохь далахь иза, иза цхьаьна цхьаьболчарна и хӀун ду а ца хаьа, хӀун жайна ду а ца хаьа. Къуръан а хуьлу вай чохь тӀе чан йиллина лаьтташ, марха баттахь хьаоьцу, хьаоьцу, ца оьцу, ца оьцу. ТӀаккха хӀун аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хир ву вайна, хӀун аьлла ялсамани чу дагӀа дохку вай, хӀун бахьана, хӀун Ӏамал е дохку вай, ведди, хьадди, йохка эцарш, вай дуьненан рицкъан тӀаьхьаваьлла. И вай рицкъ хьакхочур ду шуна, валлахӀи, вай дан ма диннехьа, биъ бутт ма баьллехьа, и Жабраил малик дуьайтӀе. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна хьан рицкъа чу яздеш ма ду хьуна, хьан дуьнен чу боккхуш хан чу яздеш ма ю хьуна, хьо декъала хир вахь, декъаза хир вахь чу яздеш ма ду хьуна, хьан Ӏожалла чу яздеш ма ю хьуна. Цундела вай гӀайгӀанехь хила ца деза, хьакхочур ду вай массеран рицкъ, массо а метта яздина. Амма вай гӀайгӀанехь хила дезарг хӀун ду, ялсамани чу гӀур дарий те, дац те, хӀун дан деза те ялсамани чу даха? И цӀена долу Ӏилма муха Ӏамор дара те? Стаг со цӀена муха хир вара те, хӀун дича АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хир вара те шуна? ХӀун дича АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хир вара те бохуш, и хила беза вай сингаттам. Лекха волчу АллахӀа пайда долу Ӏилма лойла вайна, оцу Ӏилманца Ӏамал яра а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.